Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi onorár muúntu aijja uggwá hóbor loi házir ói aigí. Toi yián hás gorí onorá hoi faro Gazar mazé hána ókkol zin gólai toiyar age. Ére góla de thaimor mazé gólileyo Israilor Yahudi ókkolor rastar mazé hána ókkol inore ki gorí felaito, garittu lamaiyóre cíñçi felaito. Toi onorá só WFP report mutabek, illa hána góla ceasefire ói bade hána góla cúru óiye lotiyóre, illa Yahudi ókkole zin illa hánare ki gorí felaito, hári felaito, illa no goré en hoiyóre report mazé lok hoiyé, WFP torfóttu officially hoiyé de, illa lutfat no óiyo, hána ceasefire gorí bade loti lutfat no goré, Yahudi ókkole hánar uore hámla no goré en hoiyóre WFP torfóttu hoiyé, kintu bái yián to ekkán onorá hotá hoiyum de, report ceasefire goijjé de, ceasefire mutabek bóle 6000 truck foijjonto hána Gazar mazé gólaibar hotá accíl, kintu Israilor torfóttu 81000 dók truck hána Gazar mazé gólaito no de, endilla Israile ceasefire intú báñgir. Kintu óileyo accá, 800 náki 700 truck hána gólai de bóle Gazar mazé. Kintu 6000 truck hána gólaibar hotá ceasefire or mazé asé. Kintu endilla ceasefire báñgir de Israile no, sorry, Hamase no, Israile báñgir de yián buzá zar. Toi inor zoriya ehón Gazar mazé hána fina loi manúic ókkole de duk far, mane zeddúr hána fa fore manúic ókkole, to eddúr hána Gazar manúic ókkole no far. Kiyólla hoilé onorá hoi faro Gazar mazé beca beci manúic, ar beca beci uaicca, lamba thaim uaicca táke edilla manúic ókkol bekkún. Yián lla bóle fottí zonottu beci hánar zorurot. Toi Israile goilto no zone zoriya beci hána lok no far, tura tura hána lok far de en hoi roiyé. Toi zettór mazé bái hána hom góla dilla deikké ICJ torfóttu hoiyé de añára Israilor hélaf rule gorí men hoi roiyé. Mane añára Israile hána ókkol Gazar mazé bolok gorí raikké, goilto no de, zedin góla fore edin, yián lla bóli añára illa ICJ mazé mane añára ki goijjum, rule gorí mane vote goijjum men hoi roiyé. Bái onorá yián ekkán jinis bekkún ICJ hodin bade mater de só, onorá hodin bade ino ya, ino hánalla bóli mater de bái, ei endilla ICJ. Añára yó ICJ, ICC, UN, inore sai táki de bái, honóttu ham no óibo, in ebbe sobse bekar group in óilde, in illa gorí gorí sole diya. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor, añí onoráre yar agor hóboror mazé hoiyí de, Canada zibá Prime Minister asé, íba torfóttu elan goijjé de, Netanyahu zodi añár decót mazé gólot de óile arrest gorí felaiyum, International Criminal Court, ICC r ki mutabek, arrest warrant mutabek. En hoi zettót elan goijjé, onorá só report yiánor mazé ki hoór. Israilor torfóttu Canadar uore pressure gor, mane Israile Canadar uore mane ki gorédde, pressure baradde, bóut dedde, keén hoiyóre hoilé, Netanyahur hélaf zibá arrest, gireftar goríbo hoiyóre elan goijjé, ibáre cancel goríbolla bóli. Hotá yiánore wapes loi félaibolla bóli, keén wapes loi félaibolla bóli, Netanyahu añár decót ailé gireftar no goijjum. En hoibolla bóli uore Israilor torfóttu Canadar uore ki gorér, pressure gorér, mane ítare mane bóut der, en gor, on gor, en hoiyóre, yián cancel gorí, hotá hoiyé de yiánore cancel gorí féla. En hoiyóre Canadare ki gorér bái, bóut der en hoiyóre reportor mazé lok hoiyé. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, onorá to hoi faro, body, onorá só 54 zon, sair gólodi body, mora body Israilor torfóttun endilla Hamasore gosái diyé, mane Palestin Gazar maincóre gosái diyé, zinor mane jonota forai dilla sóbi onorá só 54 zon mora body, endilla ceasefire mutabek Hamasottun dui zon, duwá body mora hostage in Israilore foóñsai diyé, Israile 54 zon mane endilla Gazar mazé durai diyé, mane mora lac foóñsai diyé, zinor jonota forai dilla, se report só ar sóbi só muúntu lok fa giyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, ar beci sintar hóbor, kiyólla hoilé onorá só report mutabek zin hospital ókkol asé, inor mazé 80% foijjonto zin siris ókkol asé, in no soler, en hoiyóre hóbor bái, kiyólla hoilé bái, Israilor torfóttu ehón zeddúr goilto diya fore, eddúr goilto no der, ar zin 20% soler de óile bái, daktor ókkol mane zin tura mura áte gorí fare de ham ókkol asé, hospital mazé sirif in gorí fare de. Illa ar ze surgery ókkol, dhoóñr dhoóñr ze biyaram ókkol ze ham gorá fore, in bilkul gorí no fare, kiyólla hoilé in goríbolla bóli NGO ókkol sola fore asé, illa bout sis ókkol lage de asé, zin ehón Gazar mazé asé, Israilor torfóttu goríbolla, eló no goré, goilto no der, zinor zoriya 80% foijjonto illa hospitalor mazé ham bon, en hoiyóre lok fa giyé. Ekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, Donald Trumpor torfóttu hoiyé de Middle Eastor beca beci dec ókkol razi asé, Middle Eastor beca beci dec ókkol razi asé, ítara decor fous ókkol, Middle East óile Arob decore hoó de. Ítara decor fous ókkol zin asé, inore Gazar mazé gólai diyóre, mane góliyóre Hamasore nelai di félaibolla bóli Gazattun illa Middle Eastor beca beci dec ókkol razi asé, en hoiyóre Donald Trumpor torfóttu hoiyé. Aró hoiyé de zodi se honikka zodi mane ceasefire ore ki goré de, báñger de óileyo, yiáno bála no óibo, en hoiyóre hoiyé. Tuáñr sobse beci dukkór hotá bái, Middle Eastor dec, Arob dec ókkol Gaza mazé góliyóre, Hamasore Gazattun nelai dibolla bóliyóre razi asé de óile bái, yián beci dukkór hotá no bái. Hamasore maribálla buliyóre Arob decor fous ókkol razi asé, engori Donald Trumpor gale hoódde báin, onora añár gale hoóri saiffa, yá dilla mikká lager. Kintu report or mazé onora saf gorí leká asé, report ziyán dekó, ende Fox News báin, Amerikar sobse dhon news channel. Fox News or report onorar muúntu lagai di. E report or mazé onora só. Report or mazé ki hoódde, Donald Trump or torfóttu hoiyé de Middle East or beca beci dec ókkol razi asé, tará decor fous ore Gaza mazé golibálla ar Hamasore bari gorí dibálla buli razi asé, engori Donald Trump or torfóttu hoódde. Tobe beci, sobse beci dhon sintar hóbor yián. Tobe ene ya onorar Iranor babote zin hóbor asé, inor hoiyum. Onora só, sóbir mazé onora ziyán dekór, yián óilde báin Iranor nuclear facility. Iranor nuclear facility ore Israel or torfóttu hamla goijjé, ar endilla hátiyar missile or facility ókkolor uore, missile or factory r uore hamla goijjé. Toi Tehran or dháke onora só, endilla aró alok alok sóbi ókkolor mazé dahá giyé. Toi zin hamla gorí uottú damage gorí félaiye de, mani uottú hamla goijjé, hamla goron zera ki óigiyoi, damage mani eddok báñgi giyói, eddok gom asé, endilla hóraf óigiyoi ba. Toi Iranor torfóttun inore wapes thík gorí félaiye en hoiyóre onora só satellite image mutabek lok fa giyé. Toi endilla óile in óilde onora zin dekór, inor zoriya onottún kúci lager, añáttún kúci lager, kintu Israel edde Amerikattú in dekí kúci no lage, kiyólla hoilé ítara toba gorí félaiye, dóngco gorí félaiye de Iran ar zibonor mazé in thík gorí no farok, ar endilla missile banai no farok, nuclear banai no farok, uranium banai no farok. Inor uore báfi ore tará dóngco goijjé diya Iran. Kintu e Iran zodi inore zodi abar thík gorí félar mani abar missile banaibó, abar uranium banaibó, nuclear banaibálla buli mumikká zaibo. Toi endilla ziyánore dekí Israel edde Amerika bilkul no sa. Toi endilla óile añára kúci óile kintu tará bilkul kúci no óibo, tarár bútore norom óiye tún. Arekkán sobse beci dhoóñr hóbor óde Iranor babote. Mane hás gorí Iran zibá ki asé, Iranor zibá army chief asé, íba mane Erakor mazé, Erakor loire dol óiye, Erakor official dol óiye. Toi tará duní dece endilla agreement goijjé de, security agreement. Security agreement mani ek dece arek decor security kiyal rakíbo. Mani Iranor uore honikka hono hamla gore né, mani Erakor uore honikka gore né, ek dece arek decor uore security r uore kiyal rakíbo. Ar Erakor torfóttu hoiyé de, Erak hoóde yián Iranolla buli bilkul honokkán decor estemal goittó no de, mani Israel Erakor zobin, Erakor zobinore estemal gorí Iranor uore hamla goittó saádde óile añára bilkul yiánore goittó no diyum, engori Erak loiyóre endilla ki goijjé, Erake, Erakor torfóttu endilla Iran loiyóre wada goijjé. Mani Erak hoóde yián Iranolla buli honotte hótara no bonibo, onorare añí hoi. Ehón Siriyar uottú, Siriyar entu zodi hamla gore de óile ehón Siriyaye Israelore kessú no hoibo, Amerikare kessú no hoibo. Amerikar base asé Siriyar mazé, e Amerikar base ottu zodi hamla gore de Iranor mazé, endilla buzá za de Siriya zaga ziyán asé, musolman dec óile Iranolla buli ekkán hótara zaga boni zaibo. Kiyólla hoilé Siriya decot táki ore hamla gorí fare de tolla, Siriyaye mana no gore de tolla, onorare mesal di di. Te endilla zodi Erakor eri military base asé, intu no hamla gore de óile Erake zodi hoó de óile, añár zobinor mazé tor military base asé, thík asé, kintu bilkul Iranor hamla gorí no fare, en hoilé Amerikaye hamla no goribo. Endilla Erak hoóde yián, Erakor mazé military base tákileyo Iranor hamla gorí no fare, Siriyar mazé military base tákile Iranor hamla gorí fare. Endilla Erak yián military base tákileyo Amerikar ekkán cántir zaga boni Iranolla buli, Siriya ziyán asé musolman dec óileyo, kintu hamla gorí fare de yiánolla buli, Siriyaye mana no gore de yiánolla buli, Siriya ekkán Iranolla hótara dec boni giyói, Siriya hoóde yián Iranolla buli. Toi yián no buzón, endilla ar. Arekkán sobse dhoóñr hóbor, mane hás gorí Kotoror mazé Hamasor official ókkol asé, ín loire Turkir foreign minister ar endilla intelligence minister ókkol, zin dhoóñr dhoóñr minister ókkol asé Turkir, ín Hamasor delegation loire dol óiye, tará mocuwara ókkol gorer, ar next time zin Hamas ín kibábe gora za, kengori gora za. Toi ek boitta sailé hailla Turkir dhoóñr dhoóñr official ókkol zin asé, Hamas loi dol ón, mani ekkán Hamasor ekkán dhoóñr support dahá zar. Hás gorí Turkittu ar Kotorottu Hamasore support gore dilla dahá zar, bout report or mutabek, ar kúlasa ókkol goijjé Hamasore support gore dilla. Toi hálek sirik Turkir de Kotorottu support gora foribó endilla niki? Fura duniyai zodi musolman dec ókkol asé, ín bekkúnottu Hamasore support gora fore, kintu na. Dahá za de Turki, ela Qatar, Iran. Turki edde Qatar, Turki edde Qatar ottu bana diplomacy loire support gore de. Iran ottu hátiyar tátiyar loi zeddúr fare eddúr ki gore, support gore Hamasore. Endilla gori fottí zonottu gora fottí aijja. Ehón de honikka Hamasor ikka mate de nai, musolman dec ókkol beci sa musolman, tin na sairgán musolman dec asé de bana. Toi yián loi ekkán jinis buzá za de ze musolman dec ókkol asé ya, tará de Folostinor azadire no sa falla, noóile tará no ká mate. Israel edde Amerikare bendilla dhora foribo, Folostinolla buli ehón abas udde Folostinor support olla buli no mata foribo ni, endilla dec beca beci dahá zar. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor, musolman de support gorouk no gorouk, onora só report mutabek, endilla Amerikar mazé endilla 59% lóti Amerikar maincé, ehón Amerikar manúic óile 59% óile Kiristan, Yuhudi bekkún miliyóre báin cótkara 60% mani eddókottún baró becá beci maincé fura Amerikar eddókottún becá beci manúic, ér bútore 80% Democrat baade 41% Republican partir manúic iín endilla honnánore support goré en hoilé, mane Folostinore state hísabe mana zouk. Folostinore yó ekkán dec mana zouk, Israel zendilla dec, Folostin endilla dec mana zouk, en hoiyóre Amerikar eddók maincé, eddókottún aró becá beci manúic ókkole yíanore support goré. Onora yá báfo sai, Amerikar ze decór Amerikar president e Israel engori hátiyar dedde, Gazare dóngco goríbolla buli, Folostinore dóngco goríbolla buli, tobah goríbolla buli, e Amerikar eddókottún aró becá beci maincé saá de Folostin tók, Folostin hoiyóre ekkán dec bana zouk, Israel zendilla dec, endilla Folostinor dec tók, en hoiyóre Amerikar eddókottún aró becá beci maincé support goré two state solution re. Toi aijja ahér foijjonto hóbor hon sai, toi mane ahérottú hóbor honnán hoiyé comment ma hoiba. Toi onora ekkán report hoiyum de, onora Russia de Ukraine babot, onora só Europe dece Ukraine ore hondilla tula ókkol der báin, lorai kengori hótom óibo báin. Endilla Europe dec ókkol ar endilla Amerika party re tula dile, endilla Amerika, Europe dece ar decore tula de, onora só Europe decor torfóttu hoódde Ukraine jong zitibo. Kintu fura duniyai hoiba de Ukraine bilkul jong no zitibo diya. Fura duniyai hoiba. Kintu itara ki hoór, Ukraine hoódde jong zitibo. Zodi se Ukraine or ahéri foijjonto hoódde endilla ki goittó de, jong goittó de. Ahéri foijjonto jong goittó de, to Ukraine zitibo. Ahéri hoóñtte hon óibo, aijja 3 bosór fura giyé goi. Cúru óiye de aijja 3 bosór óiye, ahéri hoóñtte hon óibo. Endilla fura zibon endilla jong gorat tákon, Europe decor hotá hoilé fura zibon endilla jong gorat tákon. Toi hon ekkán decor endilla support goré fán gorí tula di táke báin, jong hótom óibo né fura duniyar mazé, fura duniyar mazé jong goré de, ei western country ókkol, foccímor Europe dec ókkol de Amerika fura duniyar mazé jong raké de báin. Jong kiyólla raké tara en hoilé báin, tara honóto jong goré no sai, tara jong no goríbo. Tara kintu jong goráibo de kiyólla hoilé, jong goráile moto ze jong goré de dec ókkol asé, inor hátiyar besi fare, malpottor besi fare. Toi baade tara ki gorí fare? Tuañgor, itara tuañgor ói zagói, itara fárai boni zagói. Baade last ot zin jong goré de dec asé, itara inottú Europe decor fot dóra fore, Amerikar fot dóra fore. Toi Amerikar fot dóra bolla buli dadagiri goré de, nizore nize dhoóñr dahá de. Mane añára beci dhoóñr, añára cánti sai. Uottú cántir hotá hoibo, tolottú hátiyar besibo, tolottú jong goráibo. Baade tara tuañgor ói zaibo, baade uottú jong goijjé, duni dec fárai boni zagói. Yá endilla soler de, Ukraine or halot endilla, Russia re fárai banai bolla san né, Russia Ukraine ore fárai banai felar ekkuare, catta gorí felar. Tobe ekkán sobse dhoóñr óilde China de Amerikar babote báin. Hás gorí onora hoi faro Trump or adot hondilla de yián. Trump or torfóttu dhoóñr uggwá lari loibo, yá baade fottekkán decor uore uggwá mane domki dibo lari balaire. To hodin dec asé de lari dhoóñr atot dekíle mottor dhorai zagói. Kintu ar hodin dec asé de lari ziba asé ibale zaile mottor uitará uggwá etto lari atot lo dec yián zilla niki China. Amerikaye zetto lari atot loibo Chinare maribálla buli, Chinaye etto lari atot lo Amerikare maribálla buli. Ótolla buli zindi China loi no háre báin. Hás gorí ore, din dui din age Chinar uore endilla 50% tax lagai diye, 50% tax mane uggwá gonzi Chinaye 100 tiya di bese dóile Amerikar mazé age 100 tiya di bese dóile 500 tiya di besa foribo ehón Amerikar mazé, endilla 500% tariff lagai di félaiye. Toi Chinaye ki goijjé? Amerikar sis ókkolor uore 500% tariff lagai di félaiye. Mane China, Russia, endilla, sorry, endilla Amerikaye zendilla goré, Chinaye endilla goijjé. Endilla goijjé mottor yá Donald Trump norom ói aiyé goi. Yá baade ki hoór? Donald Trump or torfóttu de añára duni dece mili ore uggwá trade deal goijjum. Yá to tuáñra borabor ói zargói, yá hoóde trade deal goijjum, duni zone mili zuli uggwá agreement goijjum. Ehón zeto mazé hoiyé Donald Trump or torfóttu, China r torfóttu inkar goijjé. Ehón trade deal goron nan añárattu honó zorurot nai. China hoódde. Ehón trade deal goron nan zorurot óilde Amerikattún, kiyólla tariff Amerikaye lagaiyé de. Tóile Amerikattú deal or zorurot óilde, añárattu honó deal or zorurot nai, Amerika loi honó hotá hoó no fore hoilé, en hoiyóre China r torfóttu aró uzan inkar goijjé Donald Trump. Toi aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi ben hár gorí fura duniyar mazé jong barette dahá za de, home dilla nai añára só. Hár zagar mazé Afganistan, Pakistan, Russia, Ukraine to lambar foijjonto soler. Toi házir Middle East ar agagura elakar mazé hondilla halot ókkol soler. Toi ahér foijjonto hóbor hon bái ende saiyó. Ahér gan onora comment ot ki hoiyá hoiba. Toi aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.